Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит. Биир үлэ нэдиэлэтэ биллибэккэ этэҥҥэ ааста. Хассын эмиэ үлэ үөрэх нэдиэлэтэ саҕаланар. Бүгүн сынньана таарыйа биһигинниин бииргэ буолуҥ. Дорооболорун, күндү доҕоттор! Бүгүн эһиэхэ анаан олус интэриэһинэй дьоннору ыҥырдыбыт, сэргиэххит диэн эрэнэбит. Санааҕытын үллэстэ, сонуҥҥутун кэпсии биһиэхэ эрийэн кэлиҥ, биһиги күүтэбит, эбэтэр электроннай аадырыспытыгар суруйуҥ. Бу сыл олунньу ыйыттан почта бары отделениеларыгар налог түһээн төлөбүрдэрин бары көрүҥнэрин ылар буоллулар. Бу туһунан сиһилии кэпсии кэллэ Среднеленск почтамт салайааччыта Светлана Васильевна Леонтьева. Баһаалыста көрсөбүт. Светлана Васильевна, үтүө күнүнэн, баһаалыста манна. Үтүө күнүнэн. Дьэ уонна бу үрдээх интэриэһинэй идэлээх эбиккит. Дьэ почтамт ханнык саҥа өҥөлөрү оҥорор буолла? Баһаалыста биһиэхэ дьэ көрөөччүлэрбитигэр сиһилии кэпсээрэ. Ото бу олунньу ыйтан республика үрдүнэн бары почтовай отделениеларыгар онлайн государственный услугалары ылар буоллубут. Улаата 129 араас налогтары, штрафтары уонна госпошлиналары ылар буоллубут. Улаата ити саҥа программа диэн киирдэҕэ дуу? Ото бу онлайн диэн улаата сразу кэлэн түһэр диэн. Хэп ол аата буланна налог араас услуга төлөбүрүн холобура терминалга бааҥҥа эрэ буолбакка аны почтаҕа тиийэн төлүүр буоллахпыт. Аха, почта кэлэн төлүүллэр. Онто бу манна буоллаҕына налог он ити налогу налогу төлөөтөхтөрүнэ буоллаҕына туох нэһилиэнньэттэн биһи харчы ылбаппыт за услуги. Манна буолла штраф төлүүр буоллахтарына ити ГИБДД штрафтара бааллар сөп араас штрафтар. Ол онно буллаана отут соккуобай за услуги бу туох системалар. Аха, уонна биир үчүгэйэ диэн буллаҕына бу манна иһи холобур билэҕин ди бу штрафтаннын эмбибин ди, например ди. Аха, ону холобур бу сүүрбэ күн иһигэр эн кэлэҥҥин бу почта төлүүр буоллаххына бүөһүн бырыһыан чэпчэтиилээх буолар ол штрафы. Аха, бу саҥа туох итиник сүүрээн бар, уонна буоллаҕына эн бу удостоверение, водительское удостоверениелаах кэлэҥҥин, паспордаах кэлэҥҥин туоха операторга биэрэҕин, оператор набивайдыр барытын ону тугун удостоверениетын нүөмэрин уонна сразу эн штрафын тугун били тугун тахан кэлэр. Систематтан бэйэтэ. Данные тахан кэлэр. Чэпчэтиилээх курдук буолар эбит Операторга оттон учеттан тиийдин даҕаны холору бу система үчүгэй диэн онно түргэн маатык онлайн уна баран түһэр. Оччоҕуна бу хаастаах дьоннор терминалы холобур хатаабат дьоннор буоллахтара дии почтаҕа баран төлүүллэрэ кинилэргэ арый чэпчэки буолар эбит да. Ото бу холобур республика үрдүнэн буоллаҕына туох ханнык баар почта холобур саастаах киһи буоллун эдэр киһи буоллун холобур отделение начальниктардаахпыт оператордаахпыт онно тиийэннэр буоллаҕына уже бэйэтин данныйынан тиийдэ даҕаны бу холобур система үлэлээн барар бэйэтэ үчүгэйди оччону төлөбүр түргэнник тиийэр буоллаҕа онлайн тиийэр сразу түһэр сөп дьэ Светлана Васильевна эйиэхэ бу залтан ыйытыылар бааллар баһаалыста Мин маннык ыйытыахпын баҕарабын. Сиэммэр харчы ыытар түгэммэр түргэнник тиийэрин наадатыгар ханнык өҥөнөн туһаныахпын сөбүй? Биһиэхэ буллаҕына Почта Россия буллаҕына срочные безадресные переводы диэн бар. Ол аата эн бу Россия үрдүнэн ханнык баҕар точкаҕа холобур перевод ыытыаххын сөп. Эн бу сиэҥҥэр холобур Москва үөрэнэ сылдьар буоллаҕына эн переводун нүөмэрин буоллаххына сөп бу срочный безадресный переводу диэнинэн ыытаҕын уонна переводу нүөмэрин уонна парольлыгын бэйэн ол паролин буола били хакертартан көмүскэллээх буолун диэн ол пароль тугун бэйэн этэҕин холобур бу операторга сөп уонна звони кынаҥын оттон сиэҥҥэр этээн бу ыыттым аха туох маннык нүөмэрдээх перевод уонна парольдаах тигин оччо кини баран сразу же ол аҕыйах мүнүүтэ буола онлайн түһэр ол переводун Аха, ону сразу баран ылыан сөп. Үчүгэйди. Уонна өссө кимиэхэ баарый? Ыйытыы? Тайти почта үлэтин туһунан араас өҥөнү оҥорон туһунан иһиттибит. Мин бу маннык диэн ыйытылаахпын. Баан биэрбит квитанциятынан биһиги ити почтаҕа тиийэммит араас кредиттэр төлүүбүт дии. Ити кредиттэрбит төлөбүрдэрэ төһө уһуннугайынан тиийиэхтэрэ, холобура билигин 3-5 хонугунан тиийэллэр дии. Ити баан тугу кредиттэрин биһэми ылабыт. Ол онно буллаҕына биир Туга үчүгэйэ диэн бу почта төлүүргүт сөп ити кредиты. Холобур, эн туох бастакы сырыгар буоллаҕына договорын даннайын бартын илдьэ бараҕын, паспоргын илдьэ бараҕын, система бартын киллэрэн кэбиһэллэр сөп биирдэ. Онтон иккистээн кэлэн төлүүргэр эн буоллаҕына уже сотовый телефоҥун уонна паспордаары тиийэҕин. Система бэйэтэ булан ылар, эн даннайгын уонна холобур хас да кредиттээх буоллаххына сразу барыта көстөн кэлэр ол системаҕа. Онон бу биир эмиэ үчүгэйдээх итиннэ сразу төлүүргэ барытын биирдэ. Аны туран бу холобура дьэ хамнас хамнаспытыгар били карточкалаахпыт дии. Аны буллаҕына нэһилиэктэр дьэ хыантарга киирэр дьоҥҥо карточкаларын биэрэ биэрэлэр. Били хамнастарын ылаттара буоллахтарына бу билигин билиҥҥи үйэҕэ туох баарый? Биһиэхэ билигин республика үрдүнэн бу 2015 сыл сайыҥҥыттан 125 терминал кэлэн уже почталарга туран эрэллэр. Бастакы турааһын эти арктическай зонабытыгар, потому что кинилэргэ уустук сырыы, ол иһин. Онон 2016 сылга биһи почтовай отделениелары барыбытын барытыгар туруохтаах. Нэһилиэктэргэ барытыгар киирэр. Билигин уже бэйэ онон хамнастарын уже ити кэбээйин өттүлэрэ уже улаһыдьаллар итинник посттерминалына, карточканна. Очоҕуна бу быйыл 16 сылга хин элбэх нэһилиэк. Барытыгар туруохтаах. Барытыгар туруохтаах. Билигин ити интернеккэ элбэхтик суруйаллар, почта баан диэн аһыллан эрэр. Россия үрдүнэн бастакы уже хардыылар хаҕаланнылар. Бу Саха сиригэр буоллаҕына 2016 бүтүүтэ илии муоһэтте сылга уже бу кэлэрэ саарбаҕаланар. Улаата бу кэллэҕинэ биһиги почтанан уже кредит биэрэр буолуохпут. Аха уонна бу банковскай араас ту өҥөлөрү уже эмиэ бу нэһилиэнньэҕэ тириэрдэр буолуохпут. Оччону почта үлэтэ олох күүскэ оргуйан барыһыктыбыт да. Аха, билигин оттон ити истэргип буолуо дии, онно бу тэрилтэ хабылынна, бу нэһилиэнньэҕэ бу хабылынна диир буоллахтарына, билигин почта наоборот биһиэхэ самый били Норуокка чугас норуокка чугас самый биир тэрилтэ буолла итиннэ. Махтал буоллун эйиэхэ, Светлана Васильевна. Чэ уонна бу маннык түгэнинэн туһанаҥҥын бэйэҥ чугас дьоҥҥор тугу тиэрдиэҥ этэй? Оттон бу бииргэ үлэлиир коллегаларбытыгар коллегаларбар уонна оттон бу олохтоохторго бу хаҥа система киирбитинэн сибээстээн бу почта хайдан иһэр күнээйи биһи биир сиргэ олорбоппут туох хас ырыа аайы ханыгар хаҥа өҥө кэлэр биһиэхэ онон буллаҕына сайда турар онон почта кэлэҥҥит оттон бу почта өҥөтүнэн туһанныннар диэн ыҥырабын. Махтал. Быйыл сайын буолаары турар Азия оҕолорун оонньууларыгар кыттыһан, саастаах дьон араас сувенирдары оҥороллор. Бу туһунан кэлэр сюжетка көрүөҕүн уонна ким эмит баҕардаҕына эмиэ бу курдук сувенирдары оҥоруохтарын сөп. Дьокуускайдааҕы үһүс көлүөнэ оскуолатын иһинэн үлэлиир студиялар араас үөрэтэр куурустар үгүс дьону түмэллэр, өй-санаа, эт-хаан сайдыытыгар төһүү күүс буолаллар. Биһиги устар бөлөхпүт бу оскуола сувенирдары оҥорор студиятыгар сырыттыбыт. Хос истиэнэтэ араас оҥоһуктарынан туолан тураллар. Таҥас кырдаһыннарынан аттары, оҕуруо, хоруоҥка ойуулаах мандардаах киэргэллэр онтон да атын. Ордук түү кыбытыктаах сувенирдары бэлиэтии көрөбүт. Таба, тайах тыһыттан тигиллибит хотугу норуоттар ойуулара олус элбэх. Маныаха истэнньэҥнэр бары даҕаны Эдьигээн сириттэн тардыылаах буолан дойдубут ахтылҕанын оҥоһуктарбытыгар тиһэбит диэн кэпсииллэр. Эдэрбэр бэйэм хаастыылаахтарбар манна школа третьего возраста сувенирное дело диэни бу нэдиэлэ биирдэ ыытабын. Холобура бу барыта быраҕыллар матырыйаалтан диэн холобура улахан оннук туох хуох да буоллар бу маннык кыра сувенирдэри оҥоробут бу туох киэнинэн быйыл буоллаҕына бу эбисийээнэ сылынан эбисийээнэлэри оҥордубут оҕолорбутугар билэр дьоммутугар табаарыстарбытыгар бэлэхтиибит сорохтор атыылаатылар харчы гыннылар быһыылаах. Аны билигин бу Дети Азии, алтыс Дети Азии от ыйыгар буолар, онно бэлэмнэнэбит, бэлэмнэниэхпит уонна бу матырыйаал буламмыт маннык элбэх государство кэлэр үһү диэммит онно бу кинилэргэ бэлэхтээри маннык сувенирдэри оҥоруохпут диэн. Холобура бу хатыҥ туоһуттан кыра кырадаһыныттан бурдук оҥорон оҕуруо курдук оҥорон эмиэ атын туттуохха сөп оҥоруохха сөп маны килиэйдиигин уонна зубочисткаҕа маннык эрийэн бараҥҥын хатаран бурдук интэриэһинэй гына оҥоруохпут сөп бу буоллаҕына тоноҕоһо холобура сыалыгар тоноҕоһо ону сууйаҕын буһараҕын ыраастыыгын уонна бу тириититтэн кыра эмиэ бурдук оҕуруо оҥороҥҥун маннык эмиэ оҥоруохха сөп. Маны интириэһиргииллэр уонна экологически чиистэ тугунан да лаахтаабаккын, кырааскалаабаккын натуральный. Бу буоллаҕына таба атаҕын уҥахтара, ону төтө холодец оҥорор хаһаайкалар хантан эмит бурдук булан уҥуоҕу бырахпакка уонна эмиэ хатаран үүттээн бурдук кожаннан оҕуруо оҥорон эмиэ маннык дьарыктыахха сөп, дьарыктаныахха сөп. Эмиэ бу наһаа интэриэһинэй, наһаа түбүктээх да буоллар бу оҕуруок ки түүк ки алтыспыта наһаа интэриэһинэйдик таххар. Бу уонна буоллааны бу аны кини Харасина Тарасовна бу тааһы хомуттаран аны маннык тааһынан туох оҥоруох буолан эрэбит. Байкал тааһынан оҥорбут. Ону биһиги бу бэйэбит өрөспүтүгэр оттон иҥин араас үчүгэй бай өҥнөөх таастар бааллар. Ол таастарынан отто эмиэ оҥорорбут эми хаптаҕай тааһы маннык килиэйдээн кэбистэххэ түүнүнэн маннык отделкалаатахха наһаа үчүгэйдик таххар. Бу аан бастаан биһиги оҥорбуппут маннык куукула этэ. Ол куукулабытынан Дети Азии бастаан аан бастаан буоларыгар онтукпутун атыылааммыт иһин бэйэбитигэр кыратык хаччы оҕото киллэриммиппит. Оттон уонна ол кыра махаалкалары маннык аан бастаан онно эмиэ биһиги оннук оҥорбуппут. Онтон ол оҥорон баран Һылын аайы оттон ити буолбут Дети Азии аайы наар кыттабыт. Оҥороммут атыылааммыт иһин пенсияларыгар кыргыттар эбии гыналлар. Уонна то дьарык буолар был иһиэннэрин кытта дьарыктаналлар, бэйэлэрин подругаларыгар этэллэр. Уонна бу ону маны көрдөөтөҕө буолан, тугу эрэ оҥордоҕо буолан, тугу эрэ хаҥан оҥордоҕо буолан үрдээн киһи эрэ кэхсийэр. Уонна холобур бу Харитина Тарасовна бэйэтэ ити балык тириитин икки балык туҥуоҕун олох баһалаата, ол баһалаан этно-араата диэн ити буолбут бу хах иһигэр ити аҕаланнар оҥорбуттара. Ол ааһа всемирнай Онно ол кыттан наһаа сэргэбили ылбыта. Ол биһиэхэ хах иһигэр ити кини эрэ быһыылаах ол ити балык тириитинэн ити дьууппа тигэн, хэлиэчик тигэн, этэрбэс тигэн, перчатка, хэлээппэ тигэн онто ол бу үөрэнээччилэргэ бардыгар үөрэтэ сатыырдаҕына ол биһиги ол балык тириитин имитэрбитин наһаа туохтаабаппыт. Ол иһин хаалабыт киниттэн. Уонна хотугулуу таҥаһы тигэн полный комплект оҥорон Москваҕа баран выставкаҕа кыттыбытым да. Инньэ ол биһиги кыра эһээкэйдэрбит эмиэ Москваҕа баран кыратык кыттыбыттара. Онон отто бу көхтөөхтүк үчүгэйдик олоробут. Хааһардыбыт диэн хаалан хаалбаппыт. Ханнык баҕарар үлэ сыаналаныахтаах, дьон киэҥ дьүүлүгэр тахсыахтаах. Онон бу оҥоһуктар үгүс быыстапка саалатыгар туран дьон сэҥээриитин ылаллар. Кэлэн нэдиэлэҕэ бурдук бэйэ-бэйэҕин кытта көрсүһэн, общение, тугу оҥороргуттан, дьоннор оҥороллоруттан, үөрэллэриттэн бэйэҥ үөрэҕин оннук кыра бэйэҕэр туох эрэ үчүгэйи оҥорбут курдук сананаҕын буол. Онон настырыанньаҥ үрдүүр, ыарыыгын умнаҕын. Онон оттон ким баҕалаах кэлэн үөрэниҥ манна. Иистэнньэҥнэр биирдиилээн үлэлэринэн араас күрэхтэргэ кытталлар. Кыра да ситиһииттэн санаалара көтөҕүллэн көнньүөрэн саҥаны айарга-тутарга дьулуһаллар. Өссө төгүл үтүө күнүнэн буолуохтун. Эрчиллэрбин халкыыбыт. Ааспыт сырыыга оҥорбут эрчиллэрбит 2-3 эрчиллиини оҥорбуппут. Онтон буоллаҕына билигин ый аллара түһэн иһэбит. Ону буоллаҕына бу манна олор бу түөспүттэн аллара түөр манна куттах, быар, ноор, суон оһоҕос, инньигэс оһоҕос бу ис орган буолла диир да. Бу манна аналлаах эрчиллиилэри оҥоруохпут билигин иһин уустук оҕус. Ол гынан баран ким төһөнү кыайарын оҥорто. Эмиэ ити ааспыт сырыытаа курдук ахсааны эмиэ этийдик. Бастакы күн үс, онтон иккилинэн эбиллэн иһэр. Ону хаастаах дьоннорго 11-гэ диэри тиэрдэмэн тохтубут. Ону аамай сүнньэ оҥорор бириэмэбитигэр бу күүрэн ылар оҥорор бириэмэбитигэр наар өйбүтүн санаабытын барытын бу миэнэ мантыгым үчүгэй маны дьэ ис органҥа ыарыы элбэх диэбэт да ким эрэ ноора улаханнык ыалдьар ким эрэ куттаҕа улаханнык ыалдьар ким эрэ быара улахан ити барыта оһоҕос итиннэ барыта хаамый ыарахан ыарыылар барыта итиннэ буолаллар диэбэт да ону буоллаҕына бу Тибет монахтарыгар дьэ итиннэ медитациялаах маннык эрчиллии баар. Бу олордубут, илии көрүн бу. Бу урдубут, оруобуна бу тааспыт туһаайытыгар. Атахпытын кыратык итидик араардыбыт, ханныбыт кэтин хаҕачча. Онтон мантан өрө тардынан бу тааспытын үөһэ таһаарабыт, тобукпутун токурутаммыт бу көрүн бу. Өрө тыынан бараммыт. Ити ити эмиэ үс сөкүндэттэн эбэтэр биэс сөкүндэттэн аҕыс сөкүндээдир итидик тутабыт. Ити да оҥоро биэрэмитэр тыыммытын таһарбаппыт, тыыммытын хаайабыт. Хаамай туга билиҥҥичэлэр суола дииллэр эбитэр буолан хаамай тугу онно сытар эбит кистэлэҥ бурдук тыын тыыммытын хайан бараммыт медитация оҥордохпутуна туһата онно кэлэр. Өссө да көрүнэр өрө тыынабыт бу. Ити үстэн аҥалаан, үстэн аҥалаан уон бииргэ дири. Онтон эдэр дьоннор буола хүлбэ бииргэ дири оҥороллор. Көрүнэр эти итини хоро дьоннор, кырдьаҕас дьоннорго нэһиилэ буддыгара тахсар. Нэһиилэ будды гыналлар. Кырдьаҕас киһи онтон барбах буолар диэт Бу даҕаны туһалаах. Бу даҕаны туһалаах. Оны кинилэргэ интэриэһинэй баай бу тибеттэргэ ханнык эрэ ыалдьар миэстэҕин маннык өрө өрө көтөҕө сатыахтааххын. Кини эбэтэр ити холобура ити илиилэрэ көрөр буолбут дьоннор иҥин диэн баар буолааччылар диэбэт да. Наар маннык өрө тутаа диир буолаллар. Оччоҕуна ыарыыта ааһар диэбит. Били хаанын баттааһына арыйдаҕын туохтуур. Быылаах ол гынан баран дьэ ити ити куруук этэрим курдук этэбин, хатылааммын бу Тибет манаахтарын систиэмэтинэн дьарыктаннаххытына үйэҕэ тууһуур. Бу бар тута сылдьар доруобуйатын уһун кэмҥэ тута сылдьаат. Ол баар саамай туга. Главное, ону холобура бу дьоннор сэттэ уоннарын туолан баран эбэтэр 75-тэрин иһин туолан бараннар һуу дьэ көрдүбүт, бүттүбүт, өллүбүт, остубут диэн дьон ол биринэн кэбиһэллэр дибит да. Ону ол 75-эр тиийбит киһи 95-эр диэри ол 75 сааһыгар тута сылдьар доруобуйатын тута сылдьыан сөп. Ити. Кинилэр системалара итинник каналлаах. Олора кыдьаас киһи эдэр буолан кэлбэт буоллаачыбыт. Онтон ханнык эрэ бу уровеньга бу ханнык эрэ бу тиийбит сааһыгар бар доруобуйатын тута сылдьыахха сөп уһуннук. Бу системанан дьарыктанан. Онон куруук хамнана сылдьын бу Тибет монастырын систематынан дьарыктана сылдьан доруобай буолуоххут. Лыгый Тулагытааҕы эр дьон ансаамбылын толоруутугар Өкүлүүн уонна Татыйыына диэн ырыалары истэн аһардыбыт. Бу Лыгый ансамбль салайааччыта Георгий Иванович Попов. Үтүө күнүнэн, Георгий Иванович. Дьэрэ бу бэйэҥ ансамблын туһунан бу күндү көрөөччүлэрбитигэр сырдат эрэ. Хаһааҥҥыттан бу үлэлиигитий, хас сыл буолла тэриллибитэ? Биһиги эр дьон ансамбл тэриллибиппит быйыл 15 сыла буолар. Бастаан 2004 сыллаахха тэриллибитэ бу ансамбл. Бастакы салайааччынан Ефимова Марьяна Михайловна диэн. Лыгый диэн туох тулагы урут мэҥэ тулагы 1925 сыллаахха дылы Мэҥэ Хаҥалас улууһугар киирсэр эбит. Ол кэнниттэн Дьокуускай губерниятыгар кэлбит. Тулагы нэһилиэгэ түөрт тыһыынчаттан тахса нэһилиэнньэлээх. Ол иһигэр Сыырдаах радиостанция Тулагы Киллэм Капитоновка киирэллэр. Биһиги түһүлгэ культура сынньалаҥ киинин иһинэн тэриллэн үлэлиибит. Эр дьоннор араас идэлээх эр дьоннор кэлэн дьарыктаналлар. Бэйэлэрин иллэҥ кэмнэригэр баҕалаахтар сылдьаллар. Биһи кастингина оҥорбоппут. Ким баҕалаах кэллэ даҕаны киирэн ыллаан. Баҕалаах кэлэр, постоянно сылдьар дьоннор 12-лэр. Вот. Оттон саастарынан көрөҕүт да? Араараҕыт да Сааспыт эмиэ арааһынай. Аамай эдэрбит сүүрбэтиттэн тахсалаах. Вот. Хаамай саастаахтара? Хеттон алталаах. Хеттон алталаах. Манна баар. Баар аха. Николай Степанович. Николай Степанович. Сөп. Онтон холобура дьэ бу ырыаларгытын иһи хайдах талаҕатый? Репертуаргытын хайдах оҥостоҕутуй? Репертуарбыт биһиэнэ арый туох народнайдыҥы аҕыс бэйэбитигэр чугас курдук. Инньэ народ ырыалары нигин уонна олохтоох мелодистар ырыалары нигин ыллыыбыт основном. Оттон ити Эллэй тылларыгар иин холобура ити былыргы ырыалары ыллыгыт онтон өссө ханнык хоһоонньуттары туттаҕытый репертуаргытыгар? Арааһынай репертуарбыт 15 сыл тухары киэҥ. Инньэ гынан буоллаҕына арааһынай олохтоох мелодистар баалаларын хабаһатыыбыт. Эмиэ туттаҕыт. Дьэ, Георгий Иванович, бу ансамблгыт аата Лыгый диэн, интэриэһинэй баҕайы былыргы аат быһыылаах. Бу ансамблгытын тоҕо Лыгый диэн ааттаатыгыт? Туохтан төрүттэммитий? Тон историяны ылан көрдөххө, бас Тулагы бастаан 1925 сыллаахха дылы Мэҥэ Хаҥалас улууһугар киирсэр эбит. Онтон 25 сыллаахтан ылата Дьокуускай губернияҕа киирбит. Онно ол почтовое отделение Лыгый диэн ааттаммыт бастаан. Инньэ гынан биһиги ансамблбыт аата Ол остуоруйаттан сиэттэрэн диэ. Онтон туох сибээстээх буолан тахсар. Сөп. Аны туран бу ансамблгытыгар староста диэн бар диэбитиҥ дии. Аха, уопсайынан үс ансамблга үһүөннэригэр староста диэн бар биһиэхэ. Кинилэр дьэ туох баар дьон мустуутун, таҥастарыгар, саптарыгар тиийэ кинилэр туохтууллар. Быһаараллар. Быһаараллар. Мин баллаана ырыаны иһин куоласка арааһыннар музыкальнай өттүн хайыыбын. Ону Лыгый ансамбл старостата Ким? Федоров Иван Юрьевич диэн. Иван Юрьевич манна баар. Э, баһаалыста дьэрэ киниэхэ тылла биэриэххэ эрэ. Биһи бу ансамбл былыгы тэриллибитэ 15 сыла буолар бу. Мин бэйэм оттон бу ансамблга 2009 сыллаахха кэлбитим. Хара манныгыттан буотах. Онтон бу ансамблга туох теманы этэ киһи ото үлэ кэнниттэн сынньана кэлэр диэх курдук Ыллыы, туойа, дьону кэпсэтэ, эпсэтэ. Онно бу ыраахына дьэ мероприятиеларга манна баран кыттабыт, конкурстарга кыттабыт. Онно бу коллективпытын бу спаккабыт күн бүгүҥҥэ ылы барбыт. Бу былырыҥҥаттан ыла бу Гришаба таҥа кэлбит эдэр оҕобут армия кэнниттэн үөрэҕин бүтэрэн баран. Уонна бу биһи эмиэ кэккэбитиэм ким баҕалаах киһи киирэрин биһи хайаабаппыт, боппоппут. Наоборот үөрэбит эрэ. Эдэр дьон өссө хамыйаатыбыт пока көстө иликтэр биһи. Көстөллөр буолла өссө да хайда биһи тэтирии тура этибит ансамбл. Биһи оннукка то били данный момент баҕарабыт сөп. То бэйэм манды хайы буоллахпына мин бэйэм баана хаайыстыбабын. Это үлэ тыа сирэ үлэтэ буолла. Онон дьарыгырам сылгыһыппын. Дьэ бу араас дьарыктаах дьон буоллаххыт Нэдиэлэҕэ хаста мустаҕытый? Биһи нэдиэлэ үстэ түөттэ мунньустабыт. Маннык биэстэн киэһэ диэн дьоннорбут онно ким симиэнэнэн үлэлиир, ким биэстэн киэһэ дьонно биэс аҥаарга иһин мунньустан бараммыт дьонно ити ити тулагы ити түһүлгэтин киинигэр онно мунньустаммыт бары дьэ репетицияны буоллахпыт. Репертуаргыт киэҥ. Онто хаамай сөбүлүүр куруук ыллыыр ырыаҕыт ханныгый? Токуру ыллыыр ырыабыты биһи ийэбэр диэн баар. Биир Уонна бу ким тахсыа эрэ диэн баа. Уонна гурдугаттан репортаж киэн ити Георгий эппитин курдук. Ага. Отто холобура бу эр дьон эрэ мустар буоллахха тибат тэмин тэрихинэй дии. Дьэ муһуннугут таҕаны булкутун алкытын булчут алчыт дьон быһыытынан кэпсэтэргит буолуо. Ото уонна бу уопсайынан ыарырхатаҕыт туу били куолаһына инарааран ылдыр буоллахха тибат да. Онно иһин улахан улахан үлэттэн таххар буоллаҕа дии Георгий Иванович. Ага, музыкально. Холобура бу биир ырыаны репертуарга ылаар гыннаххытына холобур төһө өр билимнигитий? Уопсайынан ханнык баҕарар туох творческай коллективка ыарахаттар син биир бааллар. Ол курдук бу ансаамбыл уолаттара буоллаҕына бары кылыгырас тенордар. Инньэ гынан биһиэхэ олох оннук баритон, бас иһин диэн куолас олох суох, тиийбэт. Инньэ гынан буоллаҕына ол чааһыгар ыарахаттары көрсөбүт. А так син ылсан үс-түөрт куолаһынан свободно ыллыыллар. Араараҕыт. Э, онто Георгий Иванович, бэйэҥ бу Лыгый ансамблы буолбакка түөт ансамблы тэрийэҕин. Түөт творческий коллективы кытта үлэлэһэбин. Аха. Күбэйэ диэн ветераннар ансамбллара бар. Далбар хотуттар да? Кини Күбэйэ диэн Тулагы Тулагы олохтоохторо ветераннар дьарыктаналлар. Олор быйыл эмиэ 10 сыллара уонна сыырдаахтан сыырдаахтар дьарыктаналлар Талба Хотун диэн. Олор эмиэ быйыл 10 сыллара. Уонна буоллаҕына биэһинчэ киһилээх хор бар. Тулагы Киллэм хора. Онно Киллэмтэн да сылдьаллар, Тулагы араас ити биэ маана аттаабыт биэс туохтан кэлэллэр. Вот. Быйыл корпут эмиэ биэс сыла. Сөп барар. Аха, олох барыта кыдьык даҕаны 15 сыл, онно 10 сыл, манна 10 сыл барыта юбилей сыла буолбут. Төгүрүччү юбилейнай дата буолан хааллар аха. Мин Тулагыны булбутум 10 сыл буолар, официально үлэлээбитим 5 сыла. Вот, онно кэлээт да ити хор тэриллибитэ инньэ барыта инник юбилейный даталар. Аха. Оттон дьэ бу Күбэйэ диэн түмсүү салайааччыта бу манна биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыы олорор. Баһаалыста, тылла биэриэххэйиҥ эрэ. Биһиги бу студияҕа Тулай Киллэм нэһилиэгиттэн кэлэн олоробут. Мин бу Талба Хотун диэн ансамбл чилиэнэбин уонна Сыырдаахха ветераннар сэбиэттэрин председателибин. Биһигини бу биһи тэриллибиппит быйыл 10 сылын туолабыт. Бу Георгий Иванович Попов тэрийинэн кини көҕүлээһининэн тэриллибиппит. Уонна бу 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 ансамблларга барыта ветераннар сылдьабыт, уонна үлэлиир да дьоннор сылдьаллар. Олор бириэмэнэн харыстабаттар, бары ырыа диэн бараммыт дьэ Георгий Иванович ыҥырбыт диэн олох биһиги Сыырдаахтан Тулагыатлы үс биэрэстэ. Онно дьэ биһиги автобуһунан айаннаан тиийэбит. Уолбут кэлиэнинэн дьэ туох баар олоппосторбутун залбытыгар батын бэлэмнээн бараммыт уолбут кэллэҕинэ туох да олох эгди буолабыт үөрэбит аҕай. Олох өрө көтөҕүллэ түһэбит. Олох ыллаан туойан киирэн барабыт. Уонна кини биһи ыллыыр ырыаларбытын бэйэтэ куоласпытыгар сөп түбэһэр гына талар. Холобура биһиги бу талба хотуннар быйыл эмиэ 10 сылбытын туолабыт уонна күбэйэлэр уонна эҕэрдэ диэн эмиэ эдэр соҕус саастаах дьахталлар эмиэ 120 сылларын 125 сылларын туолбуттара. Ону юбилейдаабыттара. Эргиччи кыдьык юбилей сыла Оттон уонна биһиэхэ бу хаамай тахсыылаах үлэлиир бу Лыгый эр дьоннор ансамбллар. Бу бүтүн нэһилиэк үрдүнэн соос-соҕотох эр дьоннор ансамбллары. Эмиэ кинилэр үрдээх үчүгэй түмсүүлээхтик тэрээһиннээхтик үлэлииллэр. Кинилэри буолла эмиэ бу Георгий Иванович салайар буолла. Бука барыбыт. Инде хайдах аттар кини Дьокуускай куораттан сылдьан биһигини үөрэтэр. Баянын олох сүгэ сылдьар. Онон биһи киниэхэ олох бука бары бу ансамбл чилиэннэрэ махталлаахпыт. Бука бары куоласпытын туруорар, наһаа үчүгдүк үөрэтэр. Холобура мин олох ыллабат этим. Ол билигин оттон бу ансамблга ыллаһа сылдьабын. Бу ааспыт 2015 сыллаахха талба хотуннар биһиги «Богатство России», «Единство России» диэн улахан конкурска бараммыт гран-при буолан кэллибит. Уонна бу сотору кэминэн эмиэ Сочи куоракка «Города России» диэн улахан фестиваль буолаары турар. Бу кулун тута саҕаланыытар. Онно эмиэ барыахпыт диэмми хайдах эрэ эрэх турах бу уолбутугар олох эрэлбит уолбутугар. Бэлэмнэнэ сылдьаллар. Ээ, наһаа үчүгэйдии. Ээ, дьэ бу күрэхтэһиилэр тустарынан Георгий Иванович баһаалыста кэпсээ эрэ дьэ. Оттон биһиги уопсайынан Тулагы олохтоохторо биһи активнай позициялаахпыт. Куруук куоракка ыытыллар мероприятияҕа барытыгар кыттыһабыт, тэрийсэбит. Уонна буоллаҕына туох баар араас таһымнаах күрэхтэһиилэргэ, конкурстарга, фестивалларга кыттан иһэбит. Бу быйыл ити эппитин курдук Москва куоракка бараммыт гран-при буолан үөрэн-көтөн кэллибит. Түгэнинэн туһанан сатабыллаах салайааччыбытыгар Ощепкова Екатерина Семеновнаҕа махталбытын тиэрдэбит. Кини иилээн-саҕалаан биһигини таба көрөн, булан ылан, истэн, бэйэтинэн тахсан ыҥыран илдьэ барбыта. Вот. Уонна буоллаҕына хуорбут эмиэ былырыын үстэ гран-при буолбуппут. Республиканскай ветераннар икки ардыларыгар буолбута. Школа третьего возраста диэн буолбута. Чоннук ситиһиилэрэ үчүгэй былырыыҥҥы көрдөрүүлэрэ инньэ гынан быйыл туох миигин буоллаҕына лауреат 2015 сыллаах лауреат диэн туох туттарбыттара бу аҕыйах хонуктааҕыта уонна кулууппут эмиэ үрдүк көрдөрүүлээх диэн лауреат 100 тыһыынчалаах сертификат ылбыппыт барыбыт барыбыт Дьэ уонна дьэ ыллыр эрэ буолбакка бу ансамбл иһигэр араас дьарыктаах эр дьоннор бар буоллахтара дии. Дьэ эрэ ол биһиэхэ манна мас уустара бааллар. Баһаалыста Илларионов Владимир Семеновичка тылла биэриэххэ. Мин бэйэм үөрэхпинэн физкультура учууталабын. Ол гынан баран тутууга үлэлээбитим. Тутууга үлэлээбитим бастаан. Онтон столердаабытым, онтон хаал. Онтон кэнники буоллаҕына бу перестройка кэнниттэн били ыһыллыа гына индивидуальный предприниматель буоламмын онон мебель оҥорорунан дьарыктаммытым. Оттон бу ансамблга төһө өр буоллалаабыт? Бу ансамблга үлүбүтүм уонтан 2 4 сылтан дьааллаан. Ээ, ырааппыт эбит Эмиэ кэнники олус кэлбит. 11. Дьэ, бу илиигэр баһаалыста хартыскалары тутан олороҕун дии. Маны көрдөрүөххэ эрэ, үлэлэргин. А бу мебеллери оҥоробун ба. Аха, кэпсээри дьэ. Туох-туох баарый? Бу туох? Хомуот көстөр. Сундук буолана хомуот, аха. Бу скап. Скап. Бу остуол хахылыы. Олоппос. Буолана умывальник. Эй, начи. Бу диван. Диван. Ага. Бу стол. Бу барытын уруһуйун олоппон уу наһаа үчүгэй Дьэрэ. Талааннаах диван, талааннаах. Дьэ эн заказ бөҕө киирэрэ булайыха. Антон иһин заказтыылар. Ити уруһуйун, мандарын барытын бэйэҥ оҥороҕун да? Аа, бэйэм. Тон кимиэхэ бастан безработный быһыытынан туохха дьаммын биржа туохха биржа труда дьаммын онно туохха үөрэххэ ыыппыттара. Үөрэммитим манна кимиэхэ Гоголев Александр Николаевичка. Резьбалыырга хайырга үөрэппитим. Үөрэппитэ. Онтон ол этече Бэйэҥ айан, айан тутан киирэн бардыҥ диэн. Дьарыктанан барбытым. Онтон бу тус бэйэҥ эрэ үлэлиигин дуо эбэтэр көмөлөһөөччүлэрдээххин да? Оо, бэйэм эрэ үлэлиибин. Үөрэнээччилэр игин? Оо, тус бэйэҥ үлэлиигин. Ээ, холобура дии оҥоһуктаргын төһө өр оҥороҕунуй? Тарааһынай. Атаан этэр кыам оһох бириэмэтин хатахта атаан этэр кыам оһох. Иллэҥ кэмҥэр оҥорор буоллаан дии батта иһин биир. Антон үлэ курдук эмиэ үлэлиибин. Хороор буллаан түргэнник оҥором диэн аабытым. Өр баа оҥорон киэбин. Хороор өр оҥором диэн аабытым. Түргэнник баран хаалар. Хайдах табылларыттан. Орох табыллар, орох табыллар. Айар киһи быһыытынан уонна бэйэҥ иһин астынаҕын ду оҥорбут? Антон хорох оҥоһуккун астына хороҕун буллана ох булла диэн. Тиэрдибэккин да. Хадра астымматах. Хорор эмэ табыллар. Тонду таба болла ди. Хэп, итиннэ эн аттыгар Владимир Иннокентьевич Васильев олорор, баһаалыста. Эмиэ мас ууһа. Дьэрэ биһиэхэ көрөөччүлэргэ чуйбаты кэпсээри. Мин эмиэ Владимир курдук эмиэ маһынан дьарыктанабын. Онон только миэнэ олох кыра оҥоһуктар, это истиэнэ айанар ген. Основной бэйэм үлэм буоллаҕына Туймадан самбык үлэлиибин. Маны куоракка. Художник декоратор диэн артыыстар кытта. Бу бэйэм булдаҕына уруккуҥҥа специальным учуутал, трудовик диэххэ сүүрбэччэ учууталлаабытым. Кулуба оскуолатыгар тиийэ. Уонна наар бу кыра маһынан, сувенирдарынан дьарыктанабын. Маска основном бу кэнники бириэмэ марханан, куоратынан, толугунан ыалларга наличник оҥоруутунан дьарыктаммытым. Түннүк основном наличниктар. Уонна аан наличниктар. Куоракка олорон эрэ Тулугага баран дьарыктанар эбиккит. Тулуга олоробун, куоракка үлэлиибин. Ээ, сөп, сөп. Уонна это это бу маһынан дьарыктыыр миэнэ хобби курдук. Творчестволарга иһин кыттабын барытыгар. Тэһин былырыҥҥааҥҥы дылы кыттыбытым. Основном лауреат дипломаниям буолбутум. Хаста даҕаны. Мына бу кэнники дэйбиир оҕоҥурутунан дьарыктанан эрэбин. Дьэри, наһаа үчүгэй дьоҕус баҕайы. Бэйэм бу маннык кыллары ол дойдубуттан Уус Алдантан ыллаттарабын. Арааһынай маҥан киһи дэйбииргэ талаһар гынан баран аймахта ол маҥан дэйбиири мээнэ ыыппатта. Оннук ээ. Үксэ наар хара эриэн игин. Ол иһин маннык эти дьөһөгөй оҕото диэби кытта сахабыт сирин сылбыта биһиэхэ ол кутуруга сиэлэ үчүгэй. Оччоҕуна эйиэхэ маннык оҥотторор бөҕө буоллахтара дии. Хакас бөҕө Сакаас киирдэн оҥоробун, а так суох. Дигинэн хобби курдук наар дьарыктанабын. Основном. Олус интэриэһинэй. Оттон бу ансамблга чоону ыллаабытык хас сыл буолла? Мин 2 үстэн иин сылдьабын ансамблга. Но только бастаан оннук кытта сылдьыбытым. Ол да барамын үлэбинэ хаямын бырахпытым. Онтон кэнники эмиэ кытта сылдьабын. Бу салайааччыгыт Георгий Иванович көрдөххө олох эдэр киһи дибэт да, дьэ үлэлииргэ хайдах эбити? Оттон биһиги барыбытын түмэр. Это когда мин хассарда бастыгап туһунан дии курдук куоракка үлэлии киирэбин. Уонна ол биэскэй мустуу буоллаҕына куораттан тахсыга түөрт уоннаах туһу хайаан да куоттарбатах киһи Георгий эрчийэр кэмигэр онно успейдаабы киһи барабын түөрт уоннааҕына постоянно. Сөп. Дьэ уонна салгыы ити күрэхтэһиилэр туһунан өссө ким эрэ кэпсиэн баҕалаах баар этэ дии. Баһаалыста микрофонну биэриҥ эрэ. Мин Олег Уваровскай диэммин. Бу ансамблга 2004 сыллаахтан Бу ансамбл бар бу үс международный фестивальларга таккаарытыбыт биһиги. Лыы ансамбла бастаан Турция, онтон Болгария, онтон үс сыл хубут, онтон 12 сыллаах Китайга такаачыбыт. Вот онно барытыгар лауреат буолан кэлбиппит. Онон тугу этиэхпин оттон ырыаһыт буоламмын иһин дойдуну онон манан констайа ыртаам. Көрдөххүт син. Көрөн Аны турантан билигин бу сотору ол Сочига барыахпыт. Онон билигин даҕаны фестиваллар элбэхтэр инники онон Былааҥҥа элбэх. Былаан элбэх, дальше сылдьар былааннаахпыт. Наһаа үчүгэйди. Сеп, дьэ кырдьыктааны Георгий Иванович уонна инники былааҥҥа туһунан биһиэхэ эмиэ сырдат эрэ. Ити инники былааммыт дьэн тиэппиттэрин курдук март ыйга Сочига барыахтарын баҕара сылдьаллар. Онно ити кыра-кыралаан репертуарбытын сөхсүтэбит, ырыаларбытын сүүмэрдиибит, бэлэмнэнэбит, бэлэм сылдьабыт. Онно биири тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын биһиги бу хор өттүнэн холобура бу пригородтартан, куораттартан аамай бастакынан хору биһиги тэрийбиппит диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна бу Лыгый ансаамбыл, эр дьон ансаамбыла эмиэ 15 сыл буолла уже. Онон хаамай бастакы Дьокуускай куоракка биһиги ансаамбыл эр дьон тэрийбиппит диэн киэн тутта этиэххэ баҕарыллар. Дьэрэ Георгий Иванович, уонна бары ыалдьыттарга эһиэхэ махтанабыт. Бүгүн кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккытыгар. Үрдүккэ кэрэҕэ талаһар талааннаах дьону кытары көрсөрбүтүттэн, билсэрбититтэн киһи сүргэтэ көтөҕүллэр. Бүгүн кэлбит ыалдьыттарбыт хайаан даҕаны холобур буолар дьон, кинилэргэ ситиһиилэри баҕарабыт. Манна кэлэн ыалдьыттаан ааспыт доҕотторбутугар истиҥ махтал буолуохтун. Көрө бу тыа иһигэр Хуордар тэрилиннэхтэринэ оһуобай бу эр дьоннор хуордары тэриллибит сиригэр ол нэһилиэк экономиката олоҕо-дьаһаҕа наһаа хайдар. Холобур, биһи Чурапчыбытыгар Чыаппара хуора бар. Чыаппаралар билигин Чурапчыга хаамай бастыҥ нэһилиэк буолардылар. Онон тулагыларга эһиэхэ эмиэ ситиини баҕарабын. Бу эр дьон ансаамбыллаах хуордаах буолаҥҥыт Тулагы нэһилиэгэ эмиэ чэчири хайдар, кэскиллээх, үчүгэй олохтоох-дьаһахтаах дьоннор буолаҕыт диэн олох бүк эрэнэбит уонна Лыгый диэн эр дьоннор ансаамбылларын толоруутунан норуот таптаан ыллыыр ырыатын тахсыах эрэ күүлэйдии диэнинэн бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Уонна аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.